hadirin yang kami hormati, mengawali acara kita pada malam hari ini, mari kita dengarkan bersama pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Al-Ustaz Agus Taufik, S.I.P., S.H. bersama dengan Al-Ustaz Taufik Ismail, S.P., M.Pd. Kepada Ustaz dengan hormat dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya mari kita saksikan bersama persembahan meditasi dari Ananda TPQ Jaya. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, mari kita saksikan bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala puji kehadirat Rabbi yang telah memberikan hati. Kini telah terbukti gaya hidup semakin bergengsi, pakaian rapi berdasi, rumah mewah berpagar besi, di depannya mobil Mercy, perabotan meja dan kursi, ditambah TV dan CD, makanan keju dan roti, ini semua anugerah yang patut kita syukuri. Betul, betul. Salawat salam tersanjungkan kepada Rasulullah, juru selamat dunia akhirat. Beliau pembimbing umat, sekarang persaingan semakin ketat, harga sembako semakin meningkat, di sana sini banyak orang maksiat. Ini pertanda kiamat sudah dekat. Naudzubillahi min dzalik. Bapak Ibu yang saya hormati dan teman-teman sekeluarga yang budiman, yang saya ambil kali ini adalah menyayangi orang tua. Kita diharuskan saling menyayangi. Antaranya sayang ibu, sayang ayah, sayang teman, sayang adik, kakak, pokoknya sayang semuanya. Kalau kita ingin sayangi ibu, ingin sayangi kita juga, kita harus menyayangi mereka berdua. Caranya menaati perintah, rajin belajar. Hadirin rahimakumullah, orang tua kita, terutama ibu, sangat besar jasanya. Beliau yang telah mengandung 9 bulan lamanya, melahirkan, mengurus dengan penuh kesabaran hingga kita seusia ini. Allah Azza wa Jalla melarang manusia berbuat tidak baik pada orang tua. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, yang maknanya, maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepada kedua orang tuamu dengan perkataan ah, dan janganlah engkau membantah keduanya, dan ucapkanlah kepada keduanya dengan perkataan yang baik. Ini menandakan bahwa kita harus sayang kepada orang tua kita. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, keridhaan Allah terletak pada keridhaan orang tua kita. Hadirin yang berbahagia, sayang itu banyak caranya. Membantu masak boleh, membantu cuci piring boleh juga. Dan yang penting kita patuh dan selalu berdoa untuk mereka. Teman-teman, udah hafal waktu ayah dan ibu? Yuk kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan kita menjadi waladun solihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang saya cintai, akhir kata, kalau ada piring yang pecah, jangan simpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salamun ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi, sebelum saya lanjut, jadi sekedar promosi bahwa di masjid kita ini tetap masih melaksanakan suatu giat untuk anak-anak kita, yaitu tadi TPQ Ainun. Jadi, siapa tahu Bapak Ibu sekalian ada anak-anakta, silakan bawa ke sini. Jadi, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, sebagai ketua panitia, tak henti-hentinya, alhamdulillah, hari ini, malam hari ini, kita mengucapkan banyak terima kasih yang tak terhingga kepada Bapak Ibu sekalian yang telah ikut berpartisipasi pada acara kita malam hari ini. Sehingga acara ini terlaksana dan insya Allah akan selesai pula dengan nilai kepuasan yang baik. Bapak Ibu sekalian, kami juga dari panitia tak henti-hentinya mengucapkan permohonan maaf apabila dalam pelaksanaan acara kali ini ada hal-hal yang kurang berkenan, baik itu disengaja maupun tidak disengaja, baik itu yang terlihat maupun tidak terlihat. Mohon kiranya kami dari panitia memohon maaf. Kalaupun umpamanya ada sumbang saran, silakan sampaikan ke kami sehingga di kemudian hari apabila ada giat kayak begini, nanti kami akan perbaiki di kemudian hari. Terakhir, kami berharap bahwa apa yang disampaikan nanti Bapak Ustaz Abdurrahman Dahlan, S.Ag., dari Kabupaten Sidrap akan membawa hikmahnya sehingga kita akan pulang dengan membawa oleh-oleh. Membawa oleh-oleh, olehnya itu mari kita sama-sama simak apa yang disampaikan beliau, sehingga apa yang tidak pernah kita dengar, sehingga kita dengar, itu yang bisa kita sosialisasikan dan kita manfaatkan untuk diri kita sendiri. Mungkin cukup sekian dari saya. Sebelumnya, mohon maaf, saya akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un, wa yamna'unal ma'un. Ya, bagus. Nama surah? Surah apa? Nama surahnya? Nama surahnya surah apa? Surah Al-Ma'un. Al-Ma'un. Ya, betul. Sekarang kita ke siapa tadi? Aisyah. Ananda Aisyah. Coba disambung surahnya, ayatnya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Sadaqallahul azim. Nama surah? Al-Fil. Surah Al-Fil, ya, betul. Ya, terima kasih, ya. Ya, kembali tempat. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu pada kesempatan ini saya didaulat untuk memberikan sambutan yang merupakan manifestasi daripada wakil rakyat dan juga bagian daripada pemerintahan Kabupaten Wajo. Karena antara eksekutif dan legislatif itulah kesamaan dalam mensukseskan jalannya pemerintahan. Olehnya itu, tentu kami berdiri di tempat ini sebagai bagian daripada pemerintahan Kabupaten Wajo, tentu memberikan apresiasi dan penghargaan kepada pengurus masjid, panitia pelaksana atas terselenggaranya kegiatan ini yang merupakan salah satu masjid cantik yang ada di Kabupaten Wajo. Jadi, pernah saya berbicara dengan Pak Haji Abdurrahman, alhamdulillah, banyak orang yang singgah di depan dan bahkan bertanya kepada beliau untuk meminta gambarnya masjid kita. Padahal gambar ini lahir daripada imajinasi daripada Bapak Abdurrahman bersama dengan komunikasi dengan istrinya pada waktu itu. Tentu lewat kesempatan ini, saya selaku pribadi ingin meminta kepada hadirin dan hadirat, marilah kita bersama-sama untuk membacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah, dan tentu bacaan yang benar kita peruntukkan pahalanya untuk almarhumah. Al-Fatihah. Terima kasih. Tentu ini adalah bagian daripada rangkaian sambutan kami, dan juga tidak tertutup kemungkinan kepada Al Ustaz nanti, kami juga tetap mengharapkan supaya ada penyampaian yang sama kepada almarhum dan almarhumah yang insya Allah akan disampaikan pada tempat ini. Sekira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena to malebbita, Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo, dalam hal ini alena to malebbita, Insinyur Haji Sudarman Mero, yang tadi saya dengar tak sempat bawa istrinya ke sini. Mudah-mudahan pertemuan selanjutnya sudah dibawa istrinya. Kita doakan. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Bapak Ketua Panitia, Ketua Pelaksana, lebih khusus yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoakku, Bapak Haji Abdurrahman dan Bapak Haji Muhammad Idrus. Bapak Ibu hadirin hadirat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, mohon maaf beribu maaf, tak sempat saya sebutkan nama dan gelarnya satu persatu. Insya Allah tidak akan mengurangi rasa hormat dan takzim saya kepada seluruh jamaah. Alhamdulillah, sininna pappujie napunnaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Puanna sininna alangnge, Puang iya makkeluriengngi ahadireketta, engkangetta ilalenna iwennie dengan tujuan untuk memperingati salah satu peristiwa yang sangat luar biasa yang pernah terjadi pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu peristiwa Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan dengan memperingati Isra wal Mi'raj ini, penatta tambai teppetta, sehingga weddingngi nassabari nato salama ri lino, lebbi-lebbi pa esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sebelum saya lanjut, terlebih dahulu saya memohon maaf bila mana di dalam pembahasan saya sebentar ini diselingi dengan batuk. Kebetulan hadirin sekalian, kondisi kesehatan saya agak terganggu dalam 1-2 hari ini. Tadi waktu saya mau ke sini, sempat saya telepon Pung Haji. Tabe Pung Haji, mangoto ka tu matu. Kebetulan ada teman yang punya mobil, willau tulungi. Kadaka tantara ka kasi lo Sengkang, manusa ka, malasa-lasa ka. Ternyata waktu saya mau berangkat, dia telepon saya, "Addampengi ka Ustaz, de usempa jokka." Maka ka magai, nasa ninrengi tauwe otoku, usappuru aroku hadirin sekalian. Maka mudah-mudahan Allah memberi saya rezeki sehingga bisa beli mobil. Tello doangka Bapak Ibu. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari Selasa yang lalu, malam Selasa, kami dipercayakan untuk memberikan hikmah di Masjid Lailatul Qadar. Alhamdulillah, untuk malam ini kembali kami diberikan amanah kepercayaan untuk memberikan hikmah di masjid yang sangat kita cintai ini. Di Masjid Lailatul Qadar, saya telah membahas tentang proses perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dan insya Allah untuk malam ini, isi melo urampingekki allalengenna Nabitta dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha yang kita namakan Mi'raj, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Ri wettunna melo ipallalang penni Nabitta sallallahu alaihi wasallam menre ri langi pitu susungnge. Nabi itu disuguhkan dua minuman. Satu susu, yang kedua arak, iyarega to makkeda tua. Dan Nabi disuruh pilih sama Jibril. Ternyata yang dipilih Nabi adalah susu. Jibril mengatakan kepada Nabi, "Cocok ladde'ni caramu Muhammad, itu sesuai dengan fitrah." Padahal waktu itu, Bapak Ibu, kan belum ada larangan tentang minum arak. De'pa gaga larangan waktu itu untuk meminum tuak. Tetapi Rasulullah itu memilih susu dan itu sesuai dengan fitrah manusia. Kemudian, ipenre'ni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka sampailah Nabi di langit pertama. Iyaro Jibril makketto-ketto. Ini memberikan pemahaman kepada kita bahwa langit itu, Bapak Ibu, ada pintunya. Di mana pintunya langit? Di atasnya Masjidil Aqsa. Di situ letaknya pintunya langit. Makanya Nabitta, ri wettu purana ipallaleng Nabitta, kega Nabitta nolanno. Ternyata hadirin sekalian, iyaro nolai no Nabitta, iya matoro nolai menre. Okko matoro Baitul Maqdis, jamaah dimuliakan Allah, nonno Nabitta. Jadi menandakan bahwa langit itu memiliki pintu dan pintunya langit di atas Baitul Maqdis. Jamaah dimuliakan Allah, niga niwa siruntu Nabitta di langit pertama? Siruntu'i Nabitta neneta Nabi Adam. Dan ini adalah bapaknya manusia. Nabi Adam ini adalah manusia yang paling tampan. Magarta ladde tu Nabi Adam, Bapak Ibu sekalian. Istrinya Nabi Adam, Hawa, adalah wanita yang sangat cantik. Macantik ladde neneta Hawa. Siapa yang mewarisi kegantengan Nabi Adam? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf yang mewarisi. Siapa yang mewarisi kecantikan Hawa? Benena pangulutta Nabi Ibrahim, asenna Siti Sarah, indokna Nabi Ishak. Jamaah dimuliakan Allah. Iyaro neneta Nabi Adam, tingginya itu kurang lebih 30 meter. Tanrena tu neneta Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Siaga sakkana, siaga lebba'na neneta Nabi Adam, 3 meter sitengnga. Tabayangkan. Dan ada hadis yang mengatakan bahwa manusia kelak di akhirat semisalkan Nabi Adam. Jadi kita itu nanti di akhirat itu disamakan dengan Nabi Adam. Jadi maraja maneng tauwe matti ko akhirat. Makanya di makai pance aja tamaselang. Matanre mokko itu matu ko akhirat. Jamaah dimuliakan Allah. Lanjut, Nabitta sallallahu alaihi wasallam naik pada langit yang kedua. Niga newa siruntu Nabitta koro? Dua nabi. Massapu sisengngi nabie. Satu, Nabi Yahya. Dua, Nabi Isa. Iyaro Nabi Yahya, iyanatu kasi Nabi Yahya dibunuh secara sadis. Kenapa saya katakan Nabi Yahya dibunuh secara sadis? Laipolo allonna. Jadi ipassarattu ulunna Nabi Yahya kasi sibawa takkalena. Watakkalena Nabi Yahya ikiringengngi ambo'na Nabi Zakaria. Itu si ulunna dijadikan sebagai mahar untuk menikahi seorang pelacur, jamaah dimuliakan Allah. Allah mengangkat derajat Nabi Yahya ditempatkan pada langit yang kedua. Sappisenna, niga sappisenna? Nabi Isa alaihi salam. Amo Nabi Isa melo to yunu tomatapu yang ke hadir. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat Nabi Isa, Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak bisa dibunuh Nabi Isa. Kemudian menre si Nabitta pada langit yang ketiga. Niga nabi siruntu Nabitta? Nabi Yusuf. Liwa gertakni Nabi Yusuf. Saya ringkas-ringkas ini, Bapak Ibu. Iyaro Nabi Yusuf, bisa kita bayangkan onro gerettakna ero Nabi Yusuf, yakko engka tau newa sideppe tudang, maccoto iyaro tauwe sideppe tudang mageretta. Napacco tauwe newa sideppe tudang mageretta. Engka ga tau mageretta ko lino pada-pada gerettakna Nabi Yusuf? Iya ko yewe sideppe tudang, napacco tokki mageretta. Iya te makkukue ko engka tau mageretta e, aja lalo te maddeppe. Aja te tudang, nasaba ko mewi tudang, napacco bicara tappa. De naleleki gerettakna. Iya ko Nabi Yusuf, onro hebatna taunna, Naleleki geretta'na, jamaah dimuliakan, saking tampannya ini Nabi Yusuf, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian menre si Nabitta pada langit yang keempat. Niga newa siruntu Nabitta pada langit yang keempat? Iyanaritu Nabi Idris. Nabi Idris ini, Bapak Ibu, satu-satunya nabi. Satu-satunya nabi yang mati di langit. Makanya malakul maut, wettunna iparenta ri Puang Allah Ta'ala cabui siddi nyawa ko langie, pusingngi malakul maut. Engka mo waji tau mate ko langie. Manaka nasuroka Puang Allah Ta'ala cabut nyawa ko langie. Ternyata, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Idris meminta kepada malaikat untuk dinaikkan ke langit. Lettu ko langie, icabut toni nyawana. Jadi satu-satunya nabi yang dicabut nyawanya di langit, iyanaritu pangulutta Nabi Idris. Kemudian menre si Nabitta sampai di langit yang kelima, niga de siruntu Nabitta ko? Nabi niga? Nabi Harun. Nabi Harun ini awalnya, hadirin sekalian, dia bukan nabi. Kenapa bisa jadi nabi? Karena doa saudaranya, paddoangenna silessurenna. Niga silessurenna? Nabi Musa. Magi iro Nabi Musa cecco lila. Jadi itu Nabi Musa de namakanja batena mabbicara, cecco lila to matappung ke hadir. Magi na cecco lila? Nasaba wettunna anak-anak makkeda Firaun, ai, iyana matu anak lolo mewaka. Iyana matu anak lolo musuka. Gangkanna melo yuno. Jadi makkeda tauwe, aja jo munoi, teski. Makanya, jamaah dimuliakan Allah, ipalennakengngi dua gaga, siddi awara api, siddi tania. Makkeda Firaun, iyakko iyaro tania awara api najeppa, langsung lo buno. Tapi kiro awara api najeppa, de wunoi, maka dengan izin Allah, makkalolo Nabi Musa, agai najeppa, iyanaritu awara api, bahkan nanrai awara api, iyanatu saba'na nacecco lila Nabi Musa. Sedangkan saudaranya ini Harun, Nabi Harun itu orator. Jago ladde mabbicara, macca mabbicara, pada-pada alena to malebbita Haji Sudirman Mero. Jadi secara pribadi waktu ini, macca ladde mabbicara, agi-agi judulna semana cerita. Luar biasa, hadirin sekalian. Kita patut berbangga punya anggota DPR seperti beliau. Luar biasa. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi itu Nabi Harun itu orator orangnya. Jago ladde mabbicara to matappung ke hadir. Kemudian menre si Nabitta pada langit yang keenam. Niga nabi siruntu? Iyanaritu Nabi Musa. Iyatuna tu Nabi Musa nasabari tu nacedde mani sempajang. Kan awalnya salat lima waktu itu, Bapak Ibu, awalnya kan 50. Tapi Nabi Musa, kada de, ummakku lagi maraja-rajae, de nulle pegau'i, apalagi ko ummakmu. Maka disuruhlah Nabi untuk meminta diskon sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna ikurangi tallima, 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 gangkanna lima mani to matappung ke hadir. Pertanyaan, magero Nabi Musa tanna napodamminna Nabitta makkeda, "Illoi kurang 45"? Magi tanna ipodammi, manakka iko illoi kurang 45, magi tu tallima, tallima, tallima. Magi tanna icicangenna, makkeda 45, jadi lima ni monro. Magi, jamaah dimuliakan Allah, perlu tapaham. Iyaro Nabi Musa tau acca, aga accana? Makkeda Nabi Musa, iyaro iya puraka melo mitai Puangnge. Puraka melo mitai Puangnge, na de ulle mitai. Minimal, yakko de ulle mitai Puangnge, tau purai na mitai Puangnge turu utangna. Accana Nabi. Napallolisi Nabitta nasaba iyaro mi turu melo tanna i Nabitta mage nasaba iyaro Nabitta purai siruntu Puang Allah Ta'ala. Iya mika siruntu Puang Allah Ta'ala de ullei. Minimal tau puraina siruntu Puang Allah Ta'ala turi utanna. Makanya napallolisi Nabitta, jamaah dimuliakan Allah. Makanya setelah pertemuannya dengan Nabi, Nabi Musa itu langsung menutup mukanya. Jadi itu Nabi Musa natutu ni rupanna, natutu pakkitanna. Dena namelo patoppongkiwi pakkitanna ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Nabi Musa. Turi natutu mani matanna, natutu pakkita. Dena namelo makkita, magai nasaba purani mita, tau purai mitai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian menre si jamaah dimuliakan Allah, sampailah ke langit yang ketujuh. Niga newa siruntu Nabi tappa? Iyanaritu Nabi Ibrahim alaihi salam, nenena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tabe, itu Nabi Ibrahim engka paddoangenna luar biasa. Aga paddoangenna? Tengkalingai. E Puang, aja mucabu'i nyawaku ko de willaui. Willaupi, nappa tacabu nyawaku. Ya ko de willaui, aja mucabu nyawaku. Laitarima paddoangenna. Jadi secara logika, iya Nabi Ibrahim pasti mate, mate macoa. Pasti malampe umurna pa mate magai. Nasaba itarimai paddoangenna. Makkeda aja mucabu nyawaku, po iya ko de willaui. Apa yang terjadi? Depa namacoa tu Nabi Ibrahim namate. Pekkogi carana? Iyaro Nabi Ibrahim naratti wettunna mate. Laisuroi malakul maut ri Puang Allah Ta'ala cabu nyawana. Pusing malakul maut. Pekkogi carana cabu nyawana de nillaui. Namakkedai, aja mucabu nyawaku Puang, iya ko de willau. Na de apa pa millau. Makkedai Puang Allah Ta'ala, laui Nabi Ibrahim, tapi rubah bentukmu. Rubah bentukmu, ku bentuk makkuke narupa ko mate. Jaji ero Nabi Ibrahim, iyaro malakul maut accana, napancaji tomatoae alena. Tai batena ro pancingi Nabi Ibrahim, napancingi tomatoa ladde alena. Nappa lo bola Nabi Ibrahim, e Nabi Ibrahim, idi'na tu atanna Puang Allah Ta'ala malabo, ilalenna kasi makkuke tapanreka. Maliwaseng Nabi Ibrahim tapanreka. Iyaro Nabi Ibrahim lo mala anre. Napanre iya tomatoae, padahal dia adalah malakul maut. Malaikat kan tidak makan, tidak minum, jamaah dimuliakan Allah. Tapi napancingi Nabi Ibrahim, mudah-mudahan nilaui amatengnge. Pekkogi carana, bentuk tomatoa mappakoro. Nalaui Nabi Ibrahim, laipanre. Iyaro carana manre, nalero nanrewe nappa natimpu, tapi tania ko sumpana nataro. Kenre nataro okko matanna. Jadi natimpu matanna mi napanre nakkue. Matanna tania sumpanna, matanna napanre. Makkeda Nabi Ibrahim, padecengi paringerratta tomatoa. Mata senna iyaro. Iya ko to manre sumpangnge, yawa piasengnge sumpang, cedde pi lo yawa limammu natuju sumpammu. Mata senna iya. Oh, passalaka tu Nabi Ibrahim. We, maja toje pale ko tomatoa ladde pale na depa to mate. Padani modele'na iya kasi e. Lennyani paringerrangnge, magani ko to macoa ladde na depa to mate. Jaji ero malakul maut, jaji ero Nabi Ibrahim, mammulai tapancing. Malasi anre malakul maut natimpu, aganna si natimpu ingatna. Ingatna si napattamai, makkeda Ibrahim, ceddepi panonoi limammu, cedde lo yawa natujuni sumpammu, inga senna itu. Makkedai malakul maut, we, kasi sessana ro pale ko tomatoa ladde na depa to mate, maja toje pale ko tomatoa ladde na depa to mate. Makkuani modele'na lennye paringerrangnge, tappa mate Nabi Ibrahim. Mate ni Nabi Ibrahim, kan nanre dipancing. Mate ni Ibrahim. Eh, Puang, aja pada piri amatengekku tomatoa pada-pada yoloku. Aja pada piri amatengekku tomatoa pada-pada yoloku. Naruba alena malakul maut. Nabi Ibrahim, naratteni wettummu lisu ri sesena Puang. Jolo, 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 ai. Napura pada Puang Allah Ta'ala makkeda, iya pu mucabu nyawaku ku millaui. Iyaro denre bicaramu, de gaga senna millauni amatengnge ri wettu mallong. Kaccia ko mate ri wettu matong. Makkeda sitongenna willauni, mate toni Nabi Ibrahim, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, Pak, ada teman saya ini tinggal di Kendari. Waktu kami kontrak di Kendari, nacuritangngai, "Ustaz, engka iya paddoangekku." Kaka aga Pung Aji, "Willau ri Puang Allah Ta'ala napamateka pada-pada umurna Nabitta." Jara to mulemi-lemi. Maka sianu umur Pung Aji makkuke nasannanni pulona. Kajaji nasa 3 taung mani, Ustaz. Yakko itarima paddoangakku, makkatami Pung Haji, manengka mangiloki makkoro? Wita maneng, Ustaz. Majatu ku tu macoa ladde nappaki mate. Magi Pung Haji? Amo anak Ustaz nasa de to na jena maperru. Iya ku makkani, 100 ni taung umur ni, 100 ni, amo anak inaseng Ustaz makalelle toni pakkitanna ko idi. Jangankan amo appoi na de tona na makanja penghargaan, jadi majato je tu pale nasa ko to macoa ladde na ripatoma. Makanya Nabi, itu Nabitta lisungenna di sesena Puangnge, ka de tona malolo, de tona macoa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke. Kemudian, Nabitta menre si. Kenre menre Nabitta ri Sidratil Muntaha. Lettu'na ri onroangngero herangngi Nabitta. Penjelasannya ini ada dalam kitab Ad-Dardir. Penjelasannya yang saya bahas ini. Mungkin jarang kita dengar, Bapak Ibu. Lettu'na Nabitta koro, herangngi Nabitta. Mage nasaba iro Nabitta nasengngi alena manusia yang pertama kali sampai di mustawa. Ternyata engka tau mariolo lettu koro onroang. Orang itu dibungkus dengan cahaya. Maselang Nabitta naddeppiri ro tau, nappa natanai. Aga amalang mupigau mulettu iko konroangnge? Aga amalammu mulettu iko konroangnge? Ternyata amalan orang ini ada tiga. Tabe, dan ini sudah luar biasa. Ya, ko tulle mappunai luar biasa ki, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tellu amalanna iya tau nalettu ri Sidratil Muntaha, jamaah dimuliakan Allah, dan dibungkus dengan cahaya. Amalan yang pertama, lidahnya selalu basah dengan zikir kepada Allah. Itu amalan yang pertamanya. Turi marica lilana nasaba sikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dia sangat berbakti kepada kedua orang tuanya. Jadi, okongka anak-anak, makanja ko tomatoanna, mapato ko tomatoanna, hakikatnya anak itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sampai malam ini, degaga anak-anak mabbicara ko tomatoanna makanja, kedona ko tomatoanna makanja, Pak, makkasesi. Degaga tomatoakku engka hadir. Makanya saya akan ajarkan kepada kita semua satu doa. Dengan doa ini, jamaah dimuliakan Allah, titai aga jamatta, aga usahata, hadirin sekalian, semuanya akan dimudahkan oleh Allah dengan doa ini. Apa doanya? Insya Allah tapala maneng mua. Doanya adalah, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Silahkan kita buktikan ini, Pak. Paggalung, pappangimpa, pengusaha, paddara, apapun profesi kita, aktivitas kita, awali pekerjaanmu dengan doa ini. Kenapa, hadirin sekalian? Tapi engka haddesa dan insya Allah kita semua sudah hafal. Makkeda Nabitta, "Ridallahi fi ridal walidain." Ridhonya Allah ada pada keridhaan orang tua. Riona Puangnge engka ko riona tomatoa. Dan ingat, orang tua yang telah kembali ke sisi Allah, apa yang membuat mereka senang, apa yang membuat mereka bahagia, itu adalah doa. Doalah yang membuat mereka senang di alam sana, jamaah dimuliakan Allah. Ketika ada seorang anak berdoa, "Rabbighfirli, addampengi dosaku, Puang, wali walidayya, nennia dosana ambo indokku, Puang, warhamhuma, amase ambo indokku, Puang, kama rabbayani shaghira, pada toha batena mamaseika ri wettu baiccukku." Maka insya Allah orang tuamu bahagia. Kebahagiaan orang tuamu itu pun menjadi kebahagiaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, bikin Allah senang. Dalam setiap hari, bikin Allah ridho, bikin Allah senang. Caranya, senangkan orang tua, jamaah dimuliakan Allah. Bagaimana, Ustaz, jika orang tua telah tiada? Jika orang tuamu telah tiada, doakan, jamaah dimuliakan Allah. Kalau mereka masih hidup, bikin hatinya selalu senang. Jangan susahkan hatinya, jangan lukai hatinya, apalagi kau membuat mereka menangis, jamaah dimuliakan Allah. Kapan kau durhaka kepada orang tuamu? Engka bicaranna tau riolota. Nigi-nigi tau madoraka, iya nakkatenni iya marunrung, iya nalejja, iya maruttung, mapui na mapincang pute, mareppai na mareppa tello, pettui na pettu sampeng, poloi na polo sangile, tennaccekkengi paja lolo paddimonri, taccokko taccolli, deni tapapparumpaja dua wanua, lino akhirat, deni tamalla ana engkai madoraka lo ri duae to pajajianna. Makanya senangkan hati orang tua. Yakko engka dita hadirin sekalian, tapampengi kasi bapakta, tapampengi emma'ta. Makkeda emma'ta ko tapampengi du, "Weh kasi anakku, kurus sumange'mu na, malampe umuru'mu na, mabbarakka rumah tanggamu na, masempo dalle'mu na." Ingat hadirin sekalian, itu bicaranna tomatoatta, itu adalah doa. Dan ingat hadirin sekalian, doa orang tua itu, jamaah dimuliakan Allah, diaminkan oleh seluruh malaikatnya Allah. Seluruh malaikat yang diciptakan Allah mengaminkan doa orang tua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Kemudian amalan yang ketiga, orang yang dilihat Nabi di Sidratil Muntaha, amalan yang ketiga hadirin sekalian, iyanaritu hatinya selalu tergantung di masjid. Berarti pabbere jama, jamaah dimuliakan Allah. Ketika kita mampu ketiga hal ini, maka insya Allah kita akan diangkat dengan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian teman-teman kian, menre si Nabitta, riasengnge mustawa. Sesampainya di situ, Bapak Ibu, Nabi ingin memberikan salam kepada Allah. Tapi de nissengi Nabitta, pekkogi cari mabbere selleng ke Puang Allah Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha segala-galanya, napaggurangi Nabitta melalui ilham. Gangkanna maccani Nabitta mabbere selleng ke Puang. Iya ko mabbere sellekki ko Puangnge, pasti salamaki. Aga bere sellenna Nabitta? Tengkalingi bere sellenna, tapala manemui. Bere sellenna Nabitta lo ri Puangnge iyanaritu at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ini adalah salamnya Nabi kepada Allah. Ini luar biasa. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab salamnya Nabi. Aga naseng Puangnge, "Assalamu alaina, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Subhanallah. Makanya Nabi di mustawa merasa nyaman. Manyameng ladde pappeneddinna Nabitta, gangkanna Nabitta dena namelo lisu magai, manyameng nasedding, jamaah dimuliakan Allah. Dan memang sebenarnya kenikmatan yang melebihi kenikmatannya surga ketika kita melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ero Nabitta dena namelo lisu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, lisuko Muhammad. Itu nyameng engkai murasakan, utaroangngi manengngi itu nyamengnge ri seddi aga-aga yaseng sempajang." Tabia, itu nyamengnge murasakangngi Muhammad, utaroi ri sempajangnge. Jaji lisuko Muhammad, nasaba itu nyamengnge engka ko sempajangnge. Makanya, aga naseng Nabitta napodangngi Bilal pabbangnge, "Arihna ya Bilal, panyamengi kasi atikku Bilal." Kenapa? Nabi itu sangat senang dengan ibadah, makanya ketika orang azan, makkeda pangulutta Sayyidina Ali, "Imitto Nabitta ko bangngi te paji ko de narupaki." Pada naseng ko dena narupaki Nabitta ko bangngi tau. Kenapa? Nabi itu sangat senang dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, iya sempajangnge adalah sesuatu yang unik. Kenapa saya katakan unik? Karena seluruh ibadah perintahnya cuma di dunia. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, perintah salat, hadirin sekalian, Nabi terima di luar dunia, jamaah dimuliakan. Itu di alam lain, Bapak Ibu sekalian. Hebatnya ini salat diterima di alam lain, dilaksanakan di dunia. Makanya hadirin sekalian, ya pun kata massempajang itu adalah amalan langit, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, taddampengi kai, aja lalo de tassempajang, Bapak Ibu sekalian. Iya nengka tau de nassempajang, taddampengi ka. Aja muannippi tama suruga. Aja mubayangkangi suruga de massempajang. Magai? Nasaba sempajangnge ipancaji gonci suruga. Niga makkeda Nabitta? "As-salatu miftahul jannah." Naiya sempajangnge goncinna suruga, hadirin sekalian. De mattama suruga narekko de makkatenni goncinna. Makanya uparingerrangiki, apapun yang terjadi, assempajang. Tapi engka tau, hadirin sekalian, de nassempajang, aga alasanna? Nasa sibukka. Magi de massempajang, nasa sibukka. Tabe, ko iya pribadi, assempajang mokko, sempajang aga mujama? Sempajang sibuk. Kan biasa sempajang sibuk. Nulle kapa biasa mo tapi ko iya, sempajang sibuk. Biasa sempajang sibuk. Iyana kato massempajang lebih seratu ko sibuk itu. Pura massempajang lupa ko sibuk itu, tau sibuk maneng itu. Sempajang sibuk, jamaah dimuliakan Allah. Ya ko makkedaki malasa ka, hadirin sekalian, engka yaseng sempajang malasa. Taddampengi ka iya. Waktu saya masuk rumah sakit dan saya lama di rumah sakit, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, waktu itu Bapak Ibu, wasenni aleku de umalampe ko lino. Engka paha cedde tapi sempat kacebbo. Semakin hari tubuh semakin kurus, hadirin sekalian. Waktu itu engka mani 40 kilo tanekku. Coba bayangkan, ladde'na lasai engka mana 40 kilo. Degaga tu misseng rupa ka nataro doko, jamaah dimuliakan Allah. Waktu itu, hadirin sekalian, saya teringat salah satu salawat, salawat ini adalah salawat penyembuh. Luar biasa. Aga bacana Bapak Ibu, ikanja'ni salawat kedua mi baca. Iya ko to melo matinro siba to melo moto. Gunanya ini Bapak Ibu untuk kesehatan. Apalagi makanja Bapak Ibu ko depa na maladde lasai ni baca. Aga bacana? Allahumma salli ala Muhammad. Tapala bana muia. Allahumma salli ala Muhammad alladzi riquhu dawaun. Inaro tabaca. Allahumma salli ala Muhammad alladzi riquhu dawaun. Tapalani? Depa. Insya Allah taputara maneng matu televisita. Opo HP ta. Insya Allah bisa kita hafal ini. Allahumma salli ala Muhammad alladzi riquhu dawaun. Jadi magampang ya para Bapak Ibu sekalian. Tabe, waktu saya di rumah sakit lama Bapak Ibu, kemudian kami temukan ini mungkin ilham dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ibacai Bapak Ibu ko to melo matinro. Pekkogi carata bacai, tabacai jolo makkada, Allahumma salli ala Muhammad allazi riquhu dawaun. Nappaki magemma, yemma i eloe to matappung ke hadir. Purairo to matinro. Iya ko meloki matu moto tabaca siro. Allahumma salli ala Muhammad allazi riquhu dawaun. Nappaki mangemma, nappaki moto jamaah. Insya Allah dengan izin Allah kita akan disehatkan dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi maraja jamaah dimuliakan Allah, waktu kami di rumah sakit Bapak Ibu, kami perhatikan eganna tau tama rumah sakit, de nassempajang. Ini yang harus saya jelaskan kepada jamaah. Mega tau Bapak Ibu, de nassempajang ko malasa. Makega? Naseng iro sempajangnge, ime to massempajang ko to madising. Iya ko to malasa, de na mariga naseng de to massempajang. Eganna to de nassempajang. Engka utanai. Tapi Pak, magi de nassempajang, napassempajakki. Naseng mengerti mo tu Puang. Oke, bahasa mengerti mo tu naseng Puang. Makkeda malasai. Tapi iya ko makketu kondisimu de massempajang makkeda, mengerti mo tu Puang makkeda malasai, salaki. De namelo mengerti Puang Allah Ta'ala persoalan sempajang iya. De namelo mengerti Puang. Iya mi ko makkedaki, magi ji tassempajang tudang, malasa ka kasi de naulle tettongi mengerti moro Puang makkeda malasa nassempajang tudang, de namarigaga. Tapi ko makkaki made massempajang, takkada, mengerti mo tu Puang Allah Ta'ala, de namelo mengerti Puang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka yaseng sempajang tudang, engka yaseng sempajang liu. Namakega tau malasa, saba de nassempajang, nasaba de nisseng massempajang liue. De nisseng adini, itu ko tu massempajang liu, Yang penting je mangolo ko kibalae, melo ko okkoro motaro ulummu mangolo kibalae, melo ko okkoro motaro ulummu jaji to, melo ko okkoro motaro, de na mariga, yang penting mangolo ko kibalae. Iya ko de na tulle mangolo kibalae, mangolo agi-agi ki, yang penting massempajang ki je. Itu saja kuncinya, Pak. Aja lao de tassempajangi. Kenapa saya sampaikan ini berapi-api? Nasaba eganna tau passempajang bahkan engka imang. De nengka nalili wettu, hadirin sekalian. Manasai alena podangnga Pak Imang. De wassempajang, Ustaz. Akkali tutuki. Aja kamma mattangaki de tassempajang tamate. Aja kamma mattangaki de tassempajang. Iya tu yaseng nacappuri ja. Malam ini, Bapak Ibu. Waktu sekarang, waktu Isya. Waktu sekarang sejak tadi orang azan, waktu Isya itu sudah masuk Isya sampai sekarang. Ada apa ya? Kalau ada di antara jamaah yang meninggal malam ini, makkukina mate. Waktu sekarang jamaah dia meninggal, tapi puraki massempajang Isya, aja tamaselang. Aja mumbata, aja mumaselang magi, salamako, magi musalama, pakai sempajang mupake. Nappa gura-guru tai, aja mumati ko tania pakai sempajang. Iya ko sempajangi bu malah pakai tettako salama. Iya na sempajangi malah pakai tettako salama. Contoh, mateki makkuki Bapak Ibu, tapi puraki massempajang Isya tamate, maka pakenna Isyae mupake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba siddi sempajang engka maneng pakenna. Subuh engka pakenna, loro engka pakenna, asra engka pakenna, mangaribi engka pakenna, Isya engka pakenna. Yakko engka tau mati makkukewe, napura mi massempajang Isya namate, salama'i, magi nasalama. Pakenna Isyae napake mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, tenna puru aja gammitai. Mate makkukkue na de'pa nassempajang Isya. Mate makkukkue na de'pa nassempajang Isya. Aja gammitai, hadirin sekalian. Ina riaseng naccappuri ja. Makanya tabe iya. Siapa tahu Bapak Ibu, maladda lasatta. Maladda lasatta Bapak Ibu, bahkan meloni peccu jawata, meloni mate, tapi engka paringerratta mopa makkeda, oh, tamani Isya ye. Tissa makkeda, oh, tamai Isya. Tapi dalam kondisi seperti itu, Bapak Ibu, meloni mate, cedde meni tenna leppa nyawata, nengka mupa paringerratta makkeda, tamani Isya. Maka waktu itu, Bapak Ibu wajib melakukan sholat Isya. Maka carana, assempajang Isya no paringerrang pakeng. Ustaz, pekkoni? Ustaz, liwa jenne. Aja nampakengi jenne. Aja natama jenne. Penjelasanna gurutta Mangkoso. Dalam kondisi seperti itu, amudi tak jenne, tak tayyamma dito, paringerrang natapake, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eganna tau iye. Massempajang mangaribi. Iro purana massempajang mangaribi, pura mangaribi tama Isya. Tapi okke wettu mangaribi nammatang. Mallolisi mani bawa Bapak Ibu. Imba tu mallolisi. Tapi engka paringerrang, ka engka to tu tau madang, dega paringerranna. Engka to tau madang, engka paringerranna. Iya ko engka paringerrang makkeda, wih, tamani ro Isya, maka buru-buru massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Iya ko de majjenne, aja na majjenne. Iya ko pura muko massempajang atau matalakku massempajang mumate, makkeda magai pakenna Isyae mupake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Magi na pakenna Isyae? Nasaba puraki massempajang, na to lisu mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sengaja saya sampaikan ini, Pak. Kemudian, salah satu yang menyebabkan orang malas sholat ketika sakit, nasaba de nissengi mattayammengnge. Penting saya sampaikan kepada jamaah ini. Tapi utanaiki, iyaro ko malasaki, dan insya Allah nulle kapang puraki malasa, wettutta malasa massempajakki rigau engkata malasa tabe. Iyakko mattayammakki ro wettutta ro malasa, kenroki mala tayammak. Pakkaga kenroi tataro limatta ro ko miki mattayammak. Rata-rata okkoi renrinna rumah sakit e, napakko limanna. Satu, engka to okkoi kasoro'na, napalaina limanna, engka to okkoi angkanguluanna. Ini diperselisihkan hukumnya. Engka makkada bisa dan banyak-banyak mengatakan tidak bisa, jamaah dimuliakan Allah. Kalamahatta ini, Bapak Ibu, sengaja kami sampaikan. Iri di makkukewe degaga labbu tanata. Atau sudah ada jamaah di sini punya labbu tanah? Akkebbuki labbu tana, hadirin sekalian, iya jolo muala sara. Asalamaketta iya Bapak, iya tala saja nalellingi, tala sala. Ala ko labbu tana. Pekkogi carana, carana magampang. Sappaki jolo tana. Iya ko engka nakai makanja-kanja ni tanae, taperringi munri ase, talleggai munri ase, niga missaka purana teme coki, purana jambangi coki dan seterusnya. Alleggai munri ase. Pura malleggai munri ase, alani ro yawana. Kerrini ro yawana, nappa mutaro ko pantengnge. Purai hari ini sekalian, rakko iro tanae. Ipakanjaki rakkona, pada ko maddakko labbuki, maddakko aseki, pakanjaki rakkona. Yakko marakkoni hadirin sekalian, alani ro gagai mutumbui. Tumbu-tumbui jamaah di paji ko malabbuki, Bapak Ibu, tumbui tatari matumbu. Pura mappakkorini sekali, loko mala tanda, nappa mutanda. Iyanaro taddenna-denna, iyanaro yaseng labbu tana, karopa'na, abbenni karopa'na. Alani labbu tana, iyana kaminang makanja ipake mattayammeng. Na jara tu punna makke hadirin sekali. Jara to matakku engke hadir. Alani ro gagai Bapak Ibu labbu tanae, nappa mutaro ko toples e. Tapi ingat, iyakko mutari labbu tanae ko toples e, oki koro makkeda labbu tana. Aja lalo de muki. Siapa tahu lokkaki bali kampong, engka keluargata takkapo macinna kasi manre sanggara jemmu. Macinna manre jepa. Loe maccenni sappa labbu. Dega naruntu labbu, tappa niti nasaing, engka naje labbu e. Mupanrasani keluarga, nasaba mage, de moki koro makkeda labbu tana. Ingerang jamaah dimuliakan Allah. Kalamahatta ini, dega kuatta. Makanya kalau ki rumah sakit, lebbirengngi tu malengngi tau malasae daripada dui mal, iya tu labbu tana makkeda. Engka tapake mattayammeng. Ina tapake mattayammeng. Bermanfaat sekali jamaah dimuliakan Allah. Kemudian Bapak Ibu, terkadang idi to mallobinengngi. Idi to mallobinengngi. Biasa tauwe pura siallobinengeng, taddampai ko makossara bicara Bapak Ibu, pura ki siallobinengeng, biasa tappa nakennaki ekke. De tulle gessai wae hadirin sekalian, mekke laddeki. Pekkoni carata, massempajang subuh. Meloki cemme mekke ki hadirin sekalian, de tacemme kajjunnukengngi tau matappungke. Pekkoni carana? Okkoni gunana yasengnge mattayammeng sebagai pengganti mandi. Okkoni gunana yasengnge labbu tana. Pekkogi caramu ko dega labbu tanamu. Pekkoni modelena jamaah dimuliakan Allah. Kalamahatta idi lengngi maneng mi tala sara. Engka aga-aga penting di tala sara. Sehingga maka ladde ega to ku rumah sakit jamaah dimuliakan Allah. Apa yang terjadi? De nassempajang ri wettu malasana. Nauzubillah summa nauzubillah. Hal itu tuki Bapak Ibu. Ajakkamma mattangangngi de tassempajang tamate. Masolaki jamaah dimuliakan Allah. Magi tamasola? Nasaba sempajangnge mancaji goncinna suruga. Bahkan sempajangnge awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah shalah. Mula-mula matu iparessa di akhirat. Idza saluhat saluha sairu amali. Iyako makanja sempajangnge, makanja maneng amalae. Wa idza fasadat, iyako masolangngi sempajangnge, fasada sairu amali, maka masolang maneng amalae hadirin sekalian. Makanya pakanjaki sempajangnge hadirin sekalian. Aja lalo de tassempajang jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya kasih ki motivasi. Jika seandainya Allah memberitahukan kepada jamaah yang hadir pada malam ini bahwa tahun ini Anda meninggal, mate ko ilalenna itu, niga padaki Puang Allah Ta'ala. Seandainya Allah katakan bahwa Bapak Ibu meninggal tahun ini, kira-kira apa yang akan kita lakukan, Bapak Ibu? Aga tapigau? Kira-kira ko napadaki Puang Allah, mate ko iye taungnge, aga tapigau kira-kira? Insya Allah, de tapigau dosa. Yakin de pigau dosa. Yang kedua, makanja sempajammu, makanja biri jama'mu, tahajud, baca Quranmu, sikirimu, pako, makanja mana mage. Mate ki iye taungnge. Kalau saya pribadi, kalau saya pribadi, anggaplah dirimu mati tahun ini. Tanggap banni aleta mati taung supaya kita bisa berubah ke arah yang lebih baik. Pekkoni Ustaz, ko de mumate? Iya ko de mumate, alhamdulillah, mage kan makanja'no. Makanja'ni sipa'mu, makanja'ni kedomu, makanja'ni sempajammu, dan seterusnya. Pekkoni Ustaz, ko mate tongekka? Iya ko mate tongekko, alhamdulillah. To, magai. Iyanatu pada mele isappa, naccappurie deceng tau matakku engke hadir. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Makanya Bapak Ibu, saya pesankan kepada jamaah, aja lalo de tassempajang, jamaah dimuliakan Allah. Terakhir, Saya ingin sampaikan satu ilmu sebagai oleh-oleh bagi kita semua, bagaimana bisa tuli manyamengngi rupa pineddingngi ri tujunna sempajangnge. Tapi Bapak Ibu, usahakangngi jamaah dimuliakan Allah. Aja takkeda iya massempajang. Tasarahkangngi aleta ri Puang Allah Ta'ala. Takabberekki Bapak Ibu, rokokki jamaah dimuliakan Allah. De gaga elo ulleku rokok sangadinna Puang Allah Ta'ala. Hilangkan keakuan dirimu. Hilangkan keakuan dirimu, artinya kita serahkan segalanya kepada salat secara lillah. Nikmati itu salat, Bapak Ibu. Itu ko to massempajang harus dinikmati, Bapak Ibu. Pada ko mattengngaki manre, makanja-kanja pakan, kita nikmati itu makan, kita rasapi itu makanan. Begitu halnya dengan salat, jamaah dimuliakan Allah. Salatlah dengan tenang. Patennangngi carata massempajang, bacaan tenang, nikmati bacaan itu. Rokoki Bapak Ibu, nikmati bacaan roko, nikmati itu roko, hadirin sekalian. Patennang, iya tono ri masussa. Nasaba idi ko to massempajang makkuki, tuli miki mabbala. Iro masalahna. Tuli meloki pala ri siratu sempajang. Terutama wita ko Ramalang. Yakko engka masigi matengnga pappattarawena, cappu jamaana. Amu imangnge lari to, magi de nagamamu, magi napuji manengngi tekku malessi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Padahal sebenarnya hadirin sekalian, mupego matei sempajangnge, mubala matei, pakanja-kanjaki jamaah dimuliakan, bacai pakanjaki, garakangngi pakanjaki, tomatoakku engke hadir. Engka jamaah, anggotaku ku pesantrengnge. Oh, alena mancaji imang, leppakka ku masigi, alena mancaji imang. Maka alhamdulillah, manyameng matu pappineddingngi massempajangngi, nasaba i sahabatku i makanja carana, matennang. Allah massempajang nelessi, tanana apa to mabbala, pada-pada ji to ilellungnge. Selesai massempajang ulau. Tapi silessureng, masa napagguruki guru tau pesantren? Makko massempajang pesenna-senna, masa puraki pagguru? Nasa wissessa, wissessa naseng. Ka mabling balai. Nasa irnangi jamaah ustaz, napodangnga. Maka Pak Imam, meka lo galungnge. Ago lo wa galungnge, ago lisua, attang-attang si massempajang to millo galung. Terpaksa nasa ubala. Makkadaka, pikkuni caramu mabbaca? Pikkuni caramu mabbaca, numpalli siratu sempajang. Nasa makanja. Bahasa itu baca ruku'e, makanja. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim. Kau kanja muti mabbaca. Ai, samanna seddi de nakorna sedde, makorna caraku mabbaca, maka pagguruka caramu mabbaca, pekkogi caramu mabbaca, malessiko massempajang, na makanja bacamu, pagguruka. Nasa magampang, itu baca-baca roko'e, ubaca memenni sebelum roko'ka. Mata na masalah sempajangnge tomatoakku engke hadir. Jadi intinya Bapak Ibu mesti tenangkan salat. Khusyuk itu Bapak Ibu ada pada ketenangan kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, taddapai engka maraja Bapak Ibu, sekoni wala ada seperingerang, dan sebelum kami tutup, saya mengajak kepada seluruh jamaah untuk berdoa kepada Allah. Dan sebelum kita berdoa, saya mohon kesediaan, keikhlasan hatita untuk kita kirimkan pahala. Surah Al-Fatihah jadi appalanna mi yakkiringang. Karena surah Al-Fatihah tidak akan pernah sampai kepada almarhum, almarhumah, karena yang sampai itu adalah pahalanya. Jadi iniakangngi ipatatteppai appalanna abbaca surah Al-Fatihata lo ri alena tomatoatta, tomalebbita almarhumah Hajjah Asmidar dan alena silessuretta almarhum Muhammad Ainun Dewi Tama. Jadi dua yello doang atau matappung ke hadir. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwahuma ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman amini. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan pertemuan kami malam ini, ya Allah, sebagai pertemuan yang Engkau ridhai. Jadikan perpisahan kami sebentar ini perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, janganlah Engkau gelincirkan hati kami, ya Allah, setelah Engkau beri petunjuk kepada kami. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi petunjuk. Allahumma ya Allah, bimbing kami di jalan-Mu, ya Allah. Tunjukilah kepada kami jalan yang lurus, ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikan kami, ya Allah, sebagai hamba yang senang dengan ibadah. Kami senang dengan salat. Kami senang berjamaah, ya Allah. Satukan diri kami lahir batin dengan salat lima waktu ini, ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikan kami sebagai hamba yang selalu bersyukur atas segala nikmat yang Engkau berikan selama kami hidup. Begitu besar, begitu banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Namun terkadang kami lupa mensyukurinya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terima kasih atas seluruh perhatian jamaah. Mohon maaf bila mana ada kekurangan. Kebenaran itu, Bapak Ibu, datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Maafkan kami karena kami masih sementara belajar, jamaah dimuliakan Allah. Mudah-mudahan malampe sungakki napasiruntusiki Puang Allah Ta'ala di lain waktu dan kesempatan. Sengakka ri mula wenni, ubali sengak tokki Bapak Ibu ri giling tinroku. Sengakka simata jarung, ubali sengak tokki sipupureng lino. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.